Sedeng becika Palungguh Cokor I Déwa. Riki ring margi agung panggihin titiang. Sapunapi? Panggih. Pianak titiang panyeroan duwé ipun I Ayu, panggih, panggih. Adi kéto Paman Matur. Wah, kamu I Ayu, Paman. Cokor I Déwa jagi ngetut pianak titiang ipun I Ayu. Bener. Ring dija pamargin Palungguh Cokor I Déwa, pangojogé mangkin ring dija? Paman, ané seken tawang gelah, I Ayu paibanga kén I Prabu Tamu Wijaya, Paman. Sumeken sapunika. Seken Paman ngujang manggelah buyu. Tamu Wijaya. Kamanah sampun antep titiang. Yén gumanti ka Tamu Wijaya, pianak titiang kaplaibang. Tamu Wijaya mawiwit ipun I Duratmaka. Paman, ané seken tawang gelah, Paman. I Prabu Tamu Wijaya paibanga, Paman. Kamanah sampun antep titiang. Minab sampun panemaya, titiang gumanti ngaturang indiké puniki ring linggih Cokor I Déwa kadi mangkin. Cokor I Déwa mangda pawikan. I Ayu punika boya pianak titiang antuk ngrupaka. Dong I Ayu sing pianak Paman. Wantah warih perdi sentana jagat Candra Buana. Cokor I Déwa mangda pawikan. Minab Cokor I Déwa miragi gatra duké nguni. Candra Buana kagetug antuk Prabu Tamu Wijaya. Ané seken tawang gelah, Paman. Jagat Candra Buana kakuasa ban jagat. Inggih, Paman. Nika mangkin sané dumun gumanti rajeg jagat Candra Buana kelawan Tamu Wijaya. Ring sampuné gumanti kagebug jagat Candra Buanané, Dwagung. Ida naké lingsir irika ring Candra Buana gumanti kaon kekaonan antuk kawisésan Prabu Tamu Wijaya Déwi. Wénten anak alit gumanti putra sinunggal irika ring Candra Buana. Titiang sané gumanti ngigidang. Titiang sané gumanti ngebang angan Ida. Mangdané kantun Ida gumanti maurip. Nah, sing tawang cai bener, sing maboya masih. Saking sapuniki, Cokor I Déwa taler mangda tatas, mumpung mangkin Cokor I Déwa wénten ring ajeng titiang. Ida naké lingsir irika ring Candra Buana sané kaon mayuda sareng prabuné irika ring Tamu Wijaya. Mangda nénten gumanti masué, layoné kantun gumanti tan kemenangan malilit sawa kantos masué. Nika té mawinan titiang gumanti ngeseng layon Ida. Kémaon. Duaning jagat duk punika durung degdeg jagaté, kantun wénten yuda ring désa para désa. Nika mawinan titiang mamanah. Mangdané gelis gumanti sané kabaos. Anggan Ida nunggal ring Buana Agung. Nika mawinan titiang ngesep. Anggan Ida naké lingsir. Masrana antuk tiing gading. Ring sampuné osan geseng Ida naké lingsir. Raris titiang mabersih-bersih ring genah pangesengané punika. Wénten gesing gadingé punika mentik rob. Samaliha kasuén-suén samah pisan. Samalih wénten dina. Satunggil wengi, tiing gadingé punika ngwetuang sané kabaos téja. Nika mawinan duaning baneh wénten don titiang irika. Raris titiang mapanuatur ring Bhagawanta Puri Dué. Indik gesing sané ngwetuang téja. Wénten pinutus Ida Bhagawanta Dué, mangdané titiang nunas. Duaning gesing punika gumanti melik. Samalih wayangan Ida naké lingsir mawit saking Candra Buana wénten tumedun. Kocap gesing punika kawastanin manik gesing sinusan. Mangdané titiang ngemit. Samalih anggén ngemit Ida anaké alit utawi pianak titiang sané angkenin punika. Nika dimawinan. Kemudian mara Paman matur kéto, nyinayang paukudané Yayu, yan pidan ké Paman matur kéto, sing tepuk unduk buka kéné, Paman. Lomba ya, uling nu alit Yayu suba nemu pakéweh. Durung panamaya minab titiang ngaturang kawéntenané sapunika. Nglantur titiang matur ring linggih Cokor I Déwa. Ring sampuné wénten pamargi asapunika, wénten paica sané marupa manik gesing sinungsangé punika. Raris titiang genah punika mawangun pondok kasuén-suén dados pasraman. Duaning mawit saking gesing utawi tiing, tiing mateges gesing, gesing mateges ampel. Samalih warna ampelé punika gading, punika té mawinan pasraman punika kabaos pasraman Ampel Gading ngantos mangkin. Dong, oh, Bapak. Inggih. Cai baregan. Didian cai ngiring Ida Déwa Agung Putra, nyaman di ditu. Inggih, Paman. Hah? Nénén malu, Nén. Ida Déwa Agung, dané Gusti Agung, nang melang matur, nang melang mena. Mungkin dong. Nepukin orta, dingeh orta, kéto té malu. Inggih. Wau titiang dingeh orta. Ortané? Ida Iraga sampun mabayang-bayang. Nyén mayang-mayang? Gusti Patih Agung. Dané Gusti Agung. Seken ortané dingehang ci kéto seken. Jadi, wau bilang hujan. Paman, I Beli Agung, I Ayu, kéngkénang jani Paman. Ané kén tulungé malu ané. Kemanah pun titiang. Prabu Dangu Wisya. Pangabih dué Agung, mawit saking Dangu Wisya. Minab sampun puniki winayanipun, Agung. Mangkin sampun niki, Agung. Tut uri gumanti. Panyeroan duéipun I Ayu, pianak titiang. Mrika katanggu wisa. Inggih, rakan Palungguh Cokor Déwa, irika ring puri, titiang jagi ngenemin ipun I Agung, Agung, mamarga Palungguh Cokor Déwa. Nah, nah, yén kéto, Paman, tulungin malu titiang. Nggih, nggih, Agung. Barengan, nggih, Ida Ratu. Iring Ida Ratu. Pakaian titiang. Katanggu wisa. Katanggu wisa. Kami tahu, tahu. Dadi kéné katur tiangé Manu Madé. Yén montor, sing utang lemah, sing utang peteng, tiang ngaku panino. Rasane tiang ngepake padewa buka kéné. Rasa-rasa sing yén tiang kenal Ida Sang Hyang Prama Kawi, sedeng déwékan tiang. Gusti Ayu, sampunang kantos sukat kapatudi surat malih pakeman. Minab niki sané nulis pesan cukup hormat. Pangruwadan Gusti Ayu niki durung telas. Malih sané nulis sangkaning karya Gusti Ayu. Menika teh kawinan pangruwadan sané langkung Gusti Ayu manggihin pakéweh. Pinunas titiang, wagah pisan Gusti Ayu wektu pikayun. Beneh saja kéto. Buéné cara raosé. Sukané sing dadi umat. Duka, lara lan pati sing dadi klédéng. Dadi beneh. Kéto kasih kedua aku. Dadi dosa ngomong. Pokokné dengan orang, oké. Wénten sané tunas titiang. Apa kadang ayu jani? Tunas titiang, wayah titiang kapesengan ring Ratu Prabu. Kéné ayu. Yén ayu nyak tekén gelah, gelah kan wekasan pasraman apa kadé. Mula sangkaning jaga Palungguh Cokor Déwa. Ampun pantu pangkat titiang matur, tan kesah Palungguh Cokor Déwa ngeresep. Oh, kude-kude, aduh. Liu, ayu mamunyi. Idapan ayuné karo beri baksoné. Eh, cai agung tanggung jawab. Cutet waké sing ngisinin keneh cai. Yadiastun waké ngemasin mati, waké masadia lakar nyalanin. Hei, woi Sumosari, Nyai. Iya, nang bodoh ban waké ngadang sano. Adi aso, ngasap ngasor waké deke Nyai. Sing san Nyai jadi suruh kena waké. Padahal betul, kalau mati waké jadi Nyai. Nggih, nah. Tani. Cing. Itu ada dagang sate kambing. Bang Jaya obat dari di. Ayo, jadi bani. Oh, gitu? Hah? Makan nih. Ayo. Bagus, bagus. Ini Mama, ampun mati musuhnya. Yang orang ci mati. Oh, yang hidup mati orang ci. Ini bahayanya. Ampun. Hei, kawan. Pakai setan lagi deh. Ayo, do ayo anak saya, belah lakar berangkatan nih. Udah, udah. Kan sama sama. Lawan, lawan. Yes, menang, yes, yes, menang. Aku kayaknya menang. Oh. Mati, cai mati. Apa mertiwi? Sing tawang bu kalah lawan. Sira sané ngasorang, malu aja mana, Bang? Oh, gimana? Man? Awan. Betul lah, pepatih gedé-gedé. Nah, wah, wah, wah. Eh, bagian titiang sané makan bungkutan bicara ini. Nah. Ani patawan. Hah? Masih pisan kena pun ngingetin belah. Dong dini paman omong. Eh, Nyai Prabu Surya Kencana. Risasat cai mara lekad dini suba wani bakal masadu déwék yang. Ndén malu, ndén malu. Mulih malu cai ka karang sikut satak cilik. Ngorta malu cai tokeh kudu pengajian. Bangsakan bang juragan cai sida ngasorang déwék. Teko nanang. Iya, iya, Cokor Déwa sampun masikian ini. Ring jagat tamu. Né kahyangan di Werda. Suba makirim manusan banyak, rayang-rayang main betul petang ija. Nanangé niki, nanangé. Iya. Kok kena, cai bakal kecotan pakai main petang ija. Sing gelas itu. Hah? Ya, ayo. Kamu kan kayak kemarin. Terima kasih, terima kasih. Ah, terima kasih. Eh, ada marah tadi, marah bayar. Lain. Engkén ya, Karo. Daratan malawan déwék jani. Ngrenyih. Nah, Bang Dukian. Nah, wakil sampai bajang. Ni dua apa ni bajang bakal pantes sing Banjar Maluan. Oh, pasti. Oh, pasti ada dua bakal mati. Sing mungkin di bajang. Nah. Iya, sampun ngelebar gumanti tangan Palungguh Cokor Déwa. Ring Ida Dwagung titiang sampun wantun. Mangda pawikan. Cokor Déwa boya. Titiang lupa. Cokor Déwa gumanti. Wantah waris. Lawan. Nénten, Aji. Titiang wantah sentana, Aji. Aji wantah ngrupaken. Nénten. Kandungan napi malih wénten iriki ring jagat. Sir pamekas, aduh, Palungguh Cokor Déwa. Aduh, Prabu niriki ring tamu sisya. Wih, kawisésan. Walesan indik pamargin utawi kaon Palungguh Cokor Déwa sané sampun ucap. Puniki wénten. Paican ajung Palungguh Cokor Déwa. Sané Tungku tunggal tungtung loro. Niki gumanti paican Ida Anaké Lingsir. Dumadak prasida paican Ida Anaké Lingsir gumanti ngeseng utawi nglebur kawisésan, kawiadnyanan, aji pangiwan agung iriki ring Tanggu Usya. Turut niki, niki anggén sarana. Eh, Nyai, Nyai. Wah, Nyai, pedas tawang. Bedik sing épat taun petang ring Werda. Candra Buana ané wong jatuh mula udah wakil. Wong apa iki? Wong apa iki sing jatuh? Batang bleset apa? Oh, batang bleset. Batang bleset di medel. Oh, iya. Kapan sampunang icéna suwé ipun terus margiang puniki. Eh, cai Prabu Tanggu. Kéto masih aku. Cai suba tampi pada paman cai. Nah, jaga suang wong wisésané, ya aku sekarang ini apa? Miring, suba, apa nyari kemudian jadi cagedengan. Awan, Man. Sarengin, sarengin Ida Yari, aku turut. Turut, turut. Ciri-ciri kal-kalan sama katut kasih mampu, ah. Wajib dalam nyawa, ya. Ala ginawé, ala katemu, ayu pikardi, ayu